Tio matene Elisabeta visita sian giardenon por saluti la birdoin kaj la kreskaĵojn. Sub la pinarbo ŝi aranĝas la kreskaĵojn. Atenteme ŝi akvumas sien plantoin. La plantoi dankas. Con attento cae zorgemo, si babilas con siai floroi. Novae blancae floretoi nascigis ce la piedo de la arbo. La cagio de Elisabeta ne havas pordoin. La birdetoi mangias cae libere forflugas. Ancau la hundeto amas la giardenon.